Það er í gang, úrslit. Þetta verður ekki ókeypis. Síðan þekki með þetta ábyrgður að þeir Arfis, Ganga, Hælans og svo Ígar og svo Davíð. Óskar og Davíð. Þetta er alveg rutta brautíma. Já. Í fyrsta hring, Helgi Berg er að leiða, Hansteinn, Ægir Geirsson, Skampa, Hæla Hans. Og Davíð Þór. Það getur hún allt gerst í þessum hring. Helgi og Hafi komnir gegnum hálfa breytina. Þess. Þetta mennaði lengur. Helgi Berg að leiða hér inn í lengist nú á milliða hér á þröngakaflanum. Helgi að koma inn í aðra síðustu beigjuna. Hafi þarna rétt á eftir honum. Nú að sjá hvað gerist hér á beinubrautinni. Helgi Berg tekur þetta hér fyrstu GX Eliminator keppnina í karlaflokki. Hafsteinn Ægir Geirsson, HFR, þeir félagar úr HFR hér í 1. og 2. sæti. Davíð Þór, HFR í 2. sæti.